Jadi kemarin GGS baru aja ngediskon Ako Coil Keyboard Cable. Dan karena harganya cuma 99.000, aku coba beli dan lihat seberapa bagus coil cable 100 ribuan ini. Kita buka plastiknya dulu biar lebih jelas boxnya. Untuk produk yang kubeli ini adalah Type-C to USB. Di bagian depan juga diperlihatkan terdapat konektor aviator. Di bagian sampingnya memperlihatkan kombinasi warna dari kabelnya. Dan pada bagian belakang diperlihatkan QR code serta sosial media dari Ako Gear. Langsung aja kita buka boxnya. Dalam boxnya terdapat dua kotak. Box berwarna merah berisi kabel berwarna merah dengan USB. Sedangkan box berwarna biru berisi kabel berwarna biru dengan Type-C. Kita buka karet serta velcro-nya. Untuk kabelnya ini agak kaku, jadi masih ngebentuk lipatan dan susah dilurusin. Sekarang kita coba hubungkan aviatornya. Untuk konektor Type-C ini cukup bagus jika dibandingkan konektor Type-C pada umumnya dan sudah gold plate. USB-nya pun sudah gold plate serta ada logo tulisan Ako pada bagian depannya. Coil kabelnya lebih kaku jika dibandingkan dengan custom coil kabel yang aku punya. Ukuran gulungannya juga lebih kecil dibandingkan custom coil kabel. Aviatornya lebih kecil jika dibandingkan dengan custom coil kabel. Sekarang kita coba hubungkan aviatornya dan koneksikan ke keyboard. Menurutku, Ako Coil Keyboard Cable ini worth it jika kalian mendapatkannya di harga promo, yaitu 99.000, karena kalian bisa mendapatkan coil cable dengan kualitas USB yang bagus, serta banyak pilihan warna yang bisa dicocokkan dengan keyboard kalian. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.